Bon, juste pour essayer la 5D مع l'objectif هذا, vu que مازالت عندي la matinée برك ومن بعدك je la rends لأسامة. Voilà, دوكا نروح نقرا بصح voilà, it's big camera, donc نديها معايا mais نخليها في cartable وندير ب l'iPhone et tout, tu vois, it's all over the places. Anyway, على بالكم الفيديو اللي من قبل هادي, je suis désolé, على بالكم j'ai même pas revu واش في le montage, vu كنت copier لصق copier لصق و j'essaie de faire mon maximum, mais bon, شغل hopefully, j'espère que راح تكون تعجبكم. هذا وين j'ai fini la miniature و je l'ai postée, donc كيف شغل it took me a lot of time. Anyway, المهم يلعب لي به العربي طار لي porte-clés تاع الفاليت اللي كان هنا. Dude, it's freaking hot there. Here, plutôt here. Yeah, buddy. Donc, على بالك genre انا راني ماشي genre راني en retard تاع الصح، بصح anyway شغل I did what I have to do. وهذا هي، مازال لي quelques traitements تاع quelques photos et puis c'est tout, hein. On aura fini le boulot en, on va dire, let's genre 24 hours هكاك مع poster vidéo et tout, genre voilà. Mais bon, on en retard. سقسيتوني خطر على ال playlist نتاعي تاع الغناء. شوفوا، قبل ما نعاود نجيب ال iPhone كنت نخدم ب Spotify, et Spotify كان playlist soit تاع les années 2000 métal, soit تاع les années 2000 روك. هذا ما كان, y avait deux playlists. Et oui, عندي une playlist, c'est Hangar Gym في Spotify. كتب Hangar Gym، على بالي يا تضحك شنو Hangar Gym، كتب Hangar Gym تما تلقى ma playlist. Where else, where else, where else, where else, where else? هنايا في ال iPhone عندي, j'ai beaucoup, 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 beaucoup de musique, parce que genre ال Mac تاعي il est fait, il est ما فيه حتى jeu, فيه la musique et des logiciels de traitement vidéo et photo, enfin montage en quelque sorte. Anyway, see you later. شغل فيلم الطريق وكنت جاي la fac et tout بحال genre حاجه good في ال good كيما يقولوا. بعدك je me suis retrouvé que ما كانتش تمشي وال carte mémoire حبست، فهمت؟ Well, I felt myself a little bit dumb. ودوك راني حاطه في parking في la fac تاعنا و j'espère vraiment يت recordé au moins, j'ai pas l'air d'un con pour rien. De Broca. C'est quoi le syndrome de Broca? C'est une complication de la primo-infection tuberculeuse patente. Donc il y a une adénopathie volumineuse qui comprime les bronches et le parenchyme pulmonaire en aval, il est comment? Il va être détruit, il va donner naissance à des dilatations de bronches par la suite. أني ميت بالبرد. I don't know what the fuck. مانيش شغل I'm not shredded، شغل كنت جيت shredded كيما العام اللي فات نقولوا شغل كنت tout le temps برد، شغل نيفي احمر، فاني في احمر, je le sens كي شغل purée avec خاصني غير les frissons. دخلت للطوموبيل، heureusement لقيتها سخونه ضربتها الشمس، tu vois مخلوق. تقدر t'imaginer شويه تقعد في طوموبيل مخلوقه depuis 3 heures تحت الشمس، tu vois سخانه كيفاه. Et malgré ça شغل I'm having pleasure، شغل purée. Prof عباك حكمنا بزاف، لا بزاف يعني نشكي mais حكمنا بزاف 3 heures. عباك مش عندي ما قريتش 3 heures d'affilée من ال lycée، وغير والله غير من ال lycée. Bref, دوكا كيفاش دوكا je suis censé نكوتشي à 16h30, donc il est 15h20، عندي 1h10 نفوت 3. بعد نروح نكوتشي. Je voulais faire un traitement de photo, je vais essayer de le faire في الهانغار. 16h30, 17h30, 18h30 au max ولا 18h je finis. ندير traitement de photo تما في ال hangar. Anyway, I'm gonna take you with me with this big fucking camera. Les couleurs واش sérieux ما تكذبوش، هنايا next level, next level نتاع الفيديو ها. Circulation, juste تخرج من la fac. Dude, dude, السيركالة. J'ai remarqué هذا وين بعدك شفت les clips اللي فيلميناهم et j'ai remarqué que de un mise au point ما كانتش toujours فيا et c'est dommage. I'm so sorry guys. Ça c'est un problème نتاع les photos شغل هادو pro. بصح ما فيهمش التكنولوجي تاع la mise au point. Donc, tu vois, c'est a bit complicated. J'ai fini le coaching تاعي، دوك نبدل نلبس العرفالي تاعي parce qu'il fait froid و j'ai pas ramené de veste. راني بردان، ماشي عليكم يا ناس، يا ناس برد. ودوك ندير ال traitement تاع les photos تاع l'événement, enfin l'événement تاع l'hôtel. Vous allez pas, je suis désolé, mais anyway, فهمتوا فهمتوا. Anyway, ما قلت والو، ما قلت والو، ما قلت والو، انساو. Même si نقدر نكوبيها بصح ما كوبيتهاش، انساو. OK, donc دوكا ثاني كليب من قبل، كليب اللي من قبل هذا ما mise au point ما كانش. You see, that's the problem with this big camera, big old camera. من ناحيته بصح mise au point, technologie, tout ce qui est technologie, not that good, man, not that good. Donc انا هنا في اونغار فوق راني ندير في traitement تاع les photos اللي قلت لكم عليها. Et voilà, دوكا golden hour نديرو des photos. يونس راه هنايا، نزيه راه هنايا. On va faire des photos and it's gonna be good. Hey dude. Ouais. هلا ماشي مليحة. ماشي مليحة ال vlog. ثقيلة. ثقيلة. واش تقول لهم؟ أو عنده Gymshark هذا. أو عنده Gymshark. Hit me up. Hit me up. هو يدي باطل الناس. قيو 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 قيو. تدوهاش فيه. يونس اليوم le vlog ب 5D. واش رايك زعما؟ غادي نربح لك العيب عليها. عندك ولا غير مالف نشوف، والله غير مالف. ما في تشوفه. Jamais ما شاف يا اخو. Jamais في حياتي. ماشي مالف نشوف هكذايا، نشوف les vlogs. تبعوا يا اخو، تبعوا. Les hommes. عباكم. C'est sûr ماكم تشوفوا فيا مع mise au point surtout، الله يبارك. العربي نستنى فيه صافي واحد 15 minutes، هو قاعد باب الدار وانا نستنى فيه الفوق. واش حنونه؟ يا حنونه غندير لهم هذيك ال caméra cachée تاع راهم يديروها في TV. شنو يديروها؟ واحد تبهدايل يطلعوا في كروسه وباباها من اللور زعما. La base تاع الجزائر. La base بصح غير يسدوا في la base. زين يطلعوا ال niveau. يطلعوا في ال niveau في la base. ليك بصح ال mise au point، بصح ال mise au point جيب ربي. ما تقدرش ما ديتيكتيش، لازم تعبز وحدك. تقعد معبز باش Voilà ولا تريقليها وحدك. فهمت. كيما الغدم تاع شحال نجيب بلاستيك؟ شحال؟ ما تقوليش شحال، قول لي الباره، هذا راه باره نديرو كيف كيف يا اخي. شحال؟ يا اخي نديرو كيف كيف. اسمع لي répondez. شوفوا خوتي. ما تهداش، انا اللي نانيمي، انا اللي دخت عن بالك. انت انا صح. قرب قرب. انت واش دير؟ انا واش ندير؟ ندير اكثر منك. جايح انت واش دير؟ ندير اكثر منك، هضره برك، شوف ما نهضروش، خليها لك surprise. انت واش دير؟ وشنو ال sport تاعك؟ انا نعشق فيك، هذا ال sport تاعي. جايح انت، شحال في عمرك يا زلمه؟ عمري عصيب عصيب نعشق فيك. يا ودي خلاص روح يا اخي انه دخت عن بالك، دخت عن بالك يا لا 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 ما هذا شغل éviter. يا اخي ما قلتلكش. صح اسمع انت يا انت واش دير؟ Powerlifting. انا ندير bodybuilding. انت شحال دير في squat؟ ندير اكثر منك. دير اكثر مني، دير اكثر مني، نحي سروالي هنايا. خلاص خلاص هيا يريدي وفيلميها. خلاص فيلميها فيلمي خويا. خلاص و ratio نشوفوا ثاني ال ratio. شوف دير اكثر منك. شوف دير ضربه good morning الحاجه الاولى. اسمع وانت كيفاش، اسمع النيس تاعو اسماعيل. عاود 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 اسماعيل. خلاص معليش فيلمي هاي اذا درت هكذا. انا ندير هكذا بصح ما نديرش good morning. انا ندير good morning وما نديرش هكا. خربيه. الحار الحار الحار. زوج مهابل. لا يا ربي وال mise au point كانت مليحه. 240 سيبريما deux reps كنت عنده سيبريما 240 deux reps 210 déjà 240 والله غير 210 في ال squat نهاية حتى كاع وما سوبريميتاش هي في واحده من 240 اقسم بالله غير 240 راهي واحده في واحده من الفيديو في يوتيوب. كذابين كذابين. خلاص خلاص شوف لي عرفت تبروفي، انا نبروفي لك 210. راح نجيبها la chaîne تاعي واش راح نجيبها يا الساعه؟ والله ما دخلت ما لقيتهاش ما درتهاش. C'est normal، شحال عندي فيديو، عندي 180 فيديو شوفهم. ما درتهاش هذيك قديمه قديمه. لا لا قصدي اسماعيل نحبك. كرهك. اسماعيل قلت له كيما ندير اي ولا بلوغ ما نحبكش. كرهي نحبك. فكرتني في الايامات هذه ال mise au point تاعي اللي كان عندي 1300 déjà حتى نسمع le bip باش نبدا ريكوردي. Anyway. هذا ما راح تكون my last warm up set، 180 kilos for four plates. Yeah, your boyfriend can even deadlift that weight. It's gonna be my last warm up set. هذاك نروح في 200، سيو 200. عندي بزاف ما درتش 200، 200، 210. Gonna see that, gonna see that. Dernier. That's simple. Bon, هاني ب life one برك. عبالكم شغل it's pissing me off هادي. قلت لكم خلاص، c'est bon، شغل c'est bon، ما فيش شيء. Vivement نعاود نولي تاعي. دوكا ما قدرتش même deadlift، ما قدرتش ندير 210، ما طلعتليش. Anyway، دوكا نديرو deficit deadlift 100 كيلو وهذا ما كان. I'm fucking tired, dude, I'm fucking tired والله. Lizzie, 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 Lizzie. 10 crappy reps, yeah. Bon، هذا حيكون سحوري، c'est du poulet وزنتو تاع الفطور à peu près 130 غرام. نحلو العظم ميتو وناكل شويه روز. هذا حيكون سحوري. دوكا بالك نزيد des tranches de pain de mie، beurre cacahuète، banane. نشوف. I'm fucking tired. Je crois كنطلع ندير مونتاج شويه ونرقد direct، ما ندوش même pas، يرقد dégueulasse، mais ما عرقتش plutôt. What else? غدو يكون ان شاء الله نهار خير. Désolé في la fin، ماشي negative vibes هادو، c'est juste que شغل voilà، شغل I need rest. و vu que ما نكذبش عليكم، challenge تاع daily video شغل I'm enjoying it، بصح ça reste un challenge pour moi. Donc مازالو 3 vidéos normalement، puis ندي rest يومين ولا ثلاثة، نعاود نرجع bien et tout. Ne vous inquiétez pas اليوم، c'est juste sometimes. Anyway, it was a pleasure to vlog you today. Take care, see you in the next vlog. What I mean by that is see you tomorrow.